Sêrkerdoxê ma delal, dew de fetelîyayîşê ma dewam keno. Dewunê hetê Erzurum de, hetê Xinis de fetelîyayîşê ma dewam keno. Nika tika kam leyê ma der o, kamij dewe derîme, ayê kî sima ra vajîme, Çamurlîye derîme, dewa Çamurlîye derîme. Lewê ma de muxtarê na dewe esto, rê xo name kero. Ma ve xêr muxtar, wes a, se kena, rind a? Çimanê mi ser, Heq razî bone, teşekkür kenane. Şima kî xêr amê, çimû ser amêne. Sar û çimê to wes vî. Namê to çik o muxtar? Namê mi Bedran Akgün, Çamurlu köyü muhtarane. İşte na dönem ti muxtarên kerde ya, ora avê muxtar nêbî ya? Na dönem, na dönem kerde. Ama çond serr o muxtar a ta? Hîrê serr o. Hîrê serr o muxtar a. Hîrê serr o. Hîrê serr o muxtar ya. Evet. Çamurlu, dewa Çamurlîye rê to senê hizmet ardo, çi noqsan o, çi virasto, çi esto? Wellahî noqsanîya ma işte, kalîzonê ma esto. Awa ma kî esta. Konutê ma cor virazî. Konuto de, nê senê konutî? Deprem konutî, 66 deprem konutî. Dewlete viraştî. Awa xo çin a, elektrîkê xo çin o, raya xo wina tamam lewk nîya, yanî kalîzonê xo çin o. Nika konut viraştî bas kerdî. Bas kerdî, ya. Bas kerdî, kanalîzasyon hona nêviraşto. Evet. Raya xo hona nêviraşto. Raya xo, awa xo, yanî elektrîkê xo, sorunê xo esto hona. Newde bas kerdî ya kî? He? Van newde bas kerdî konut. Nê. Çand serr bas kerdî? Hîrê serr o. Hîrê serr bas kerdî, hîrê serr o, evet. Hîrê serr o aynî. Sade uca verende jû di çêyî bî. Elektrîk yanî uca di dîregû hona ew beno. Yanî kulê abane o viraşt, hên bê dîrek vinetî yo. To çi xizmet ard na dewe rê? Na xizmete işte na dewe rê, awa ma tamamîle nîyamêne. Ma uca dewlete yardim kerd, dê guretene ma ew kerde. Raya xo teze gere asfalt bone. Emrê xo amo yanî asfalt bone. İşte uğraşmış benîme ewkê dewe rê. Yanî çiqaş ke to destebere ame. Tabii canım. To xevetîya. Evet, gere bikîme tabii. Nara demek vana çike ma dest yeno, ey keme, ey ame dewe rê. Tabii, tabii. Noqsanîye ke çi esta, ay ame hurên. Tabii. Zöv se vana? Qeserê to ke esto vaze. Mi wulay ma se ma dewlete rê mesela beklemiş ke ne yardımı bikerine, dewa ma bireso rehetîye yanî. Miletê ma bireso rehetîye tabii. Nika dewe de, dewij pêro rehet î. Dewe rehet, wek ewkên çin a tabii. Sıkıntı yanî dewe de ewk çin. Nê, hayır, ma kendi arama rind ê, ma kulê jumî rê ew nêkenîme. Cinarê ma baş jumî rê. Çi rind, neke nîyaro rind o. Evet. İşte, şêrkerdoxê ma delal, muxtar nîya vano, vano ke konut viraşt, konut hona elektrîk o ci nêgureta, ê qal kerd, îne demek ma xo rê xevetîme, destê ma rê, destebere ma ra çi yeno, ey virazeme, ey ame hurênd. Hem vano, ez kî ci ra xatir biwajîne na sate. Muxtar, xatir ve to, rind qayîtê xo ve. Xatir ve to.